Yn y set yma o fideos, ni'n mynd i fod yn edrych ar gyfresi. Ac felly yn gyntaf, dwi'n mynd i edrych ar dau diffiniad pwysig. Yr un cyntaf yw dilyniant. Dilyniant yw set o rifau sydd wedi ysgrifennu mewn trefn arbennig, ac felly bydd ni'n dilyn patrwm arbennig wrth fynd o un term i'r llall. Yn ail, ni'n mynd i edrych ar beth yw cyfres. Cyfres yw swm termau sy'n ymddangos mewn dilyniant. Ac felly fan hyn nawr ni'n gallu gweld beth yw'r gwahaniaeth rhwng y ddau. Y dilyniant fan hyn yw'r rifau wedi ysgrifennu mewn trefn yn dilyn ei gilydd, a cyfres wedyn mynd i mynd ati i adio rifau sy'n ymddangos yn y dilyniant gyda'i gilydd. Felly newn ni edrych nawr ar enghraifft o ddarganfod dilyniant a swm cyfres. Mae'r enghraifft yma'n gofyn i ni yn gyntaf i ysgrifennu 5 term cyntaf y dilyniant 2n adio 3. Ac yna mae'n gofyn i ni ddarganfod cyfanswm 5 term cyntaf y dilyniant yma. Felly dwi'n gwybod mae'r term cyntaf yn mynd i fod pan mae n yn hafal i 1. Os dwi'n amnewid hwn mewn, dwi'n mynd i cael 2 lluosi 1 adio 3 sy'n rhoi y term cyntaf i fod yn 5. Nesa, yr ail term yw pan fydd n yn hafal i 2. So ni'n cael 2 lluosi gyda 2 adio 3 sy'n mynd i roi 7. Nesa, dwi'n mynd i amnewid mewn n yw 3. So 2 lluosi 3 adio 3 yn rhoi 9. Nesa, mae amnewid mewn n yw 4. So 2 lluosi 4 adio 3 yn rhoi 11. Ac yn ola, n yw 5. So 2 lluosi 5 adio 3 sy'n mynd i roi 13. Ac felly y 5 term cyntaf yn y dilyniant yma yw 5, 7, 9, 11 ac 13. Felly dyma yw'r 5 term cyntaf. Nesaf mae'n gofyn i ni ddarganfod cyfanswm y gyfres yma. Felly os dwi'n nawr yn ysgrifennu hwn allan fel gyfres, dwi'n mynd i cael 5 adio 7 adio 9 adio 11 adio 13. Os ydw i nawr yn adio rhain gyda'i gilydd, 5 adio 7 yw 12, adio 9 yw 21, adio 11 yw 32, adio 13 yn rhoi cyfanswm y gyfres yn hafal i 45. Felly dyma yw swm y gyfres yma. Nesa nawr ni'n mynd i fod yn edrych ar ddefnyddio'r nodiant sigma. A dyma beth mae'n mynd i fod yn edrych fel wrth i ni ddefnyddio y nodiant sigma o fewn cyfresi. Y 2n plus 1 fan hyn yw'r fformula ar gyfer y dilyniant. Ar waelod fan hyn, ni'n mynd i cael n yn hafal i rhywbeth, gan mai n yw beth mae'r fformula yn hermau. Felly, n yw 1 fan hyn, yw'r gwerth lleiaf ni'n mynd i newid mewn ar gyfer n. Ac wedyn y rif ar y top fan hyn bydd y gwerth mwyaf. Ac felly beth mae hwn yn gofyn i ni wneud, gweithio mas swm y gyfres ar gyfer 2n plus 1, lle mae n yn mynd i fod yn hafal i 1 i 7. So ni'n mynd i adio pob term yn y gyfres yma rhwng 1 a 7. A dyma sut ni nawr yn mynd i fod yn dweud hwn yn fathemategol. Ac felly newn ni edrych nawr ar cwbl o enghreifftiau o ddefnyddio hwn. Felly yn yr enghraifft yma mae'n gofyn i ni ddarganfod swm y gyfres 4yr tynnu 1 rhwng yr yw 1 a 5. Ac felly beth mae hwn yn mynd i fod yn edrych fel yw yn gyntaf na gweithio mas beth yw pob term ac yna na adio nhw gyda'i gilydd. Felly y term cyntaf yw pryd mae yr yn hafal i 1. So dwi'n cael 4 lluosi 1 tynnu 1
Yr ail term wedyn yw pan mae yr yn haflu 2. So dwi'n mynd i cael 4 lluosi 2 tynnu 1. Nesa dwi'n mynd i cael pan mae yr yn haflu 3. So adio 4 lluosi 3 tynnu 1. Nesa nawr dwi'n mynd i wneud pan mae yr yn haflu 4. Ac yn ola dwi'n mynd i adio fe pan mae yr yn haflu 5. A sylwch mae hwn yw'r lle fi'n stopio achos dwi wedi cyrraedd y rif sydd uwch ben y nodiant sigma. Felly nawr na gweithio allan beth yw gwerth pob term. So 4 lluosi 1 tynnu 1 yw 3. Adio 4 lluosi 2 yw 8 tynnu 1. So dwi'n mynd i adio 7. Nesa 4 lluosi 3 tynnu 1 yw 11. 4 lluosi 4 tynnu 1 yw 15. Ac yn ola 4 lluosi 5 tynnu 1 yw 19. Ac felly i orffen dwi'n mynd i gweithio mas beth yw cyfanswm rhain. Dwi'n cael 3 adio 7 yw 10, adio 11 yw 21, adio 15 yw 36, adio 19 yn mynd i roi cyfanswm o 55. Ac felly dyma yw cyfanswm y gyfres yma rhwng 1 a 5. Felly fan hyn nawr mae gyda ni enghraifft arall. Mae'n gofyn i ni ddarganfod cyfanswm y dilyniant 12 tynnu 3 rhwng 1 a 5. Felly eto, na i ymnewid mewn gwerthoedd o yr yw 1 hyd at 5 mewn i'r dilyniant yma. So 12 tynnu 3 lluosi 1. Adio 12 tynnu 3 lluosi 2. Adio 12 tynnu 3 lluosi 3. Adio 12 tynnu 3 lluosi 4. Adio 12 tynnu 3 lluosi 5. Os ydw i'n gweithio mas na gwerth pob un, dwi'n cael 12 tynnu 3 sef 9. Adio 12 tynnu 6 sef 6. Adio 12 tynnu 9 yw 3. 12 tynnu 12 yw 0. 12 tynnu 15 yw -3. Ac felly os dwi'n adio rhain gyda'i gilydd, dwi'n cael 9, adio 6 yw 15, adio 3 yn rhoi 18, tynnu 3 yn rhoi 15. Ac felly dyma swm y gyfres yma. A does dim ots bod gyda ni term negyddol, mae'n sy'n bwysig bod ni'n tynnu fe bant yn lle bod ni'n adio fe ymlaen.